Pak, ada ndak bini awak kau nambah cilalek di bibir? Ada, mantiek bijak. Ciek dah awak 10 ni. Kalau bini apa cuy itu makan si ubek lalu, ubeknya lalu pak. Jangan dilawan. Padusi ko ditaraan dan ciek lah selesai itu nyotanya yang kedua lah. Sebabnya menimbang jo perasaan. Lah selesai yang kedua nyotanya yang ketiga lah. Habis sadonya ditaraan nyungki kesalahan awak 5 tahun yang lalu. Cuy itu induk-induk ko pak. Jadi awak kalau heboh bini lalu awak. Ya kan? Jangan jangan makan kopiah puang. Bu, ada ndak suami kau temperamental?